Nawˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ lo ve tuˬ ngaw chawˬ lo mehˍ. Ngaw, everybody. Okay. Okay, one, two. Okay. I got good picture for you guys. Florida mehˍ chaw. Maˇ shiˍ. Florida chehˇ ve, hti chehˇ ve yehˬ. Awˬ meh awˬ g'i zuh jaˇ law Laˇ huˍ hkawˇ ve shawˍ ve. Hk'aw gaˬ le mehˇ htaꞈ-oˬ. Florida lo k'oˆ ve. Htawˇ chehˇ yaˇ nawˬ yaˇ htawˇ ngaˬ htawˇ yaˇ. Ngaˬ liˇ geh gaˇ te la. Ngaw ve. Ngaˬ shaˍ paˍ ngaˬ nehˇ hpeuꞈ shiˍ leh ngaw. Sarasota, Florida, USA. Ngaw. Ngaw a g'iˇ hpaˇ lo ve te la hpaw miˇ. Ngaw mehˍ. Ngaw a g'iˇ hpaˇ. Ngaw ve a htoꞈ le nawˬ palm tree laˬ g'iˇ hpaˇ nawˬ ve le. Ngaw Florida lo chi hk'e shaw cawˇ yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaˇ mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te la. Daꞈ jaˇ mehˍ ngaw mehˍ. A lo, chaw nawˬ haw htaˇ mvuhˇ miˬ a te la, haw chiˇ a mawˇ k'awꞈ gawˬ gawˬ a ceh chiˇ chaw. Htawꞈ la hiˉ hk'e k'ai loˬ mehˇ htaꞈ. Shu lo le. K'ai k'ai mehˍ, yehˬ mehˍ k'ai mehˍ. Okay, a g'iˇ, what do you like to show? What do you have? Sarasota, Florida lo ve Thai restaurant. They have all good food. Okay. Thai papaya, everything. Very interesting. Here, my dear wifey, Nayoshi. My sister-in-law, Nakusi. My niece-in-law here, and then my nephew, Theo, and then my beloved brother-in-law, Tosi. Come visit us. Eat noodle.